Takk fyrir. Amen. Frábær lofgjörð. Algjörlega frábær. Takk Jesús fyrir að þú ert hér í dag. Þakka þér fyrir Jesús að þú allt vald á himni og jörðu. Ég þakka þér fyrir Jesús að þú lagðir lífið þitt í sölurnar fyrir okkur. Þú gafst allt sem þú gast gefið. Þinn mátturinn og þín dýrðin. Takk fyrir að fá að taka þátt í verkið þínu. Takk fyrir að þú ert hér. Amen, amen í Jesú nafni. Amen. Yfirskrift ræðunar minnar englar, völd og kraftar. Eins og þið væntanlega vitið, þá kristin trú, lifandi trú. Og vegna þess að á bakvið kristna trú lifandi Guð. Og í Nýja testamentinu yfir 30 dæmi það hvernig Guð sýndi mátt sinn á venjulegu fólki, bara fólki eins og mér og þér, hvernig hann birtist í, hvernig hann talaði og hvernig hann leiðbeindi. Og ég ætla að fara yfir þessi rúmlega 30 atriði. Ef einhver fer að líta á klukkuna og fer að hafa áhyggjur á því að ég verði hérna til miðnættis, þá það óþarfi. En við byrjum á Sakaría. Það sagt frá Sakaría í Lúkasi, hjá Lúkasi, fyrsta kafla. Sakaría var prestur og hann var einu sinni að færa reykelsisfórn í musterinu. Guð heiðrar trúfesti. Guð heiðrar það að við séum trúföst. Og þetta var bara hluti af helgisiðunum að færa reykelsisfórn og það voru allir fyrir utan musterið að biðja. Þá sér Sakaría sýn. Hann sér engil og ég veit ekki af hverju stendur að engillinn hafi birst hægra megin við altarið. Ég veit ekki alveg hvað máli það skiptir. En hann allavega sér engil og Sakaría, hann hafi verið prestur í mörg ár. Og þið vitið að það hægt að verða fastur í farinu í mörg ár. Alveg fram á gamals aldur af því að svona hefur þetta bara alltaf verið gert. Svo bara gerist allt í henni eitthvað í lífi Sakaría sem gjörsamlega breytir stefnunni. Sakaría var reyndur maður og Sakaría, hann hafði aldrei reynt neitt þessu líkt áður. Og honum bregður. Sakaría átti sína sorgir. Hann hafði gengið með Guði og hann hafði beðið og það var eitt bænarefni sem hann hafði ekki fengið svar við. Þau hjónin voru nefnilega barnlaus, þau langaði að eignast barn og engillinn vissi það. Og Guð vissi það. Engillinn vissi það ekki bara, hann vissi hvað Sakaría hét, hann vissi hvað konan hans hét og Guð hafði heyrt bænir þeirra. Svo kemur engillinn bara allt í einu og segir við Sakaría, og ég held hafi bara verið 2. Sakaría, bæn þín heyrð. Tíminn kominn. Sakaría, þetta dagurinn fyrir bænasvarið þitt. Sakaría var löngu búinn að pakka þessum draumi niður. Hann var löngu búinn að gefa þessa von upp á bátinn. Svo kemur allt í einu bænasvarið. Og það kollvarpar öllu. Og fyrstu viðbrögð Sakaría voru, það getur ekki verið satt. Þessi góði, trausti og reyndi maður, nei, svona gerast hlutirnir ekki. Og engillinn, hann ætlar ekki að þræta við hann, en hann segir við hann, Sakaría, nú verður þú mállaus. Hér ekkert rými fyrir vantrú. Ef þú þarft trú, ef þú þarft tákn til að trúa, þá færðu tákn. Og Sakaría missir málið og hann bara kemur ekki upp orði. En hann lét bara verkin tala á annan hátt því að hann var ekki alveg dauður úr öllum æðum og Elisabet varð ólétt. En Sakaría var mállaus þangað til barni var fætt og það átti að gefa því nafn. Þá fékk hann málið aftur. Og barnið sem hann eignaðist varð Jóhannes skírari. Sá sem Guð hafði valið að ryðja Jesú braut, undirbúa farveginn fyrir Jesú. 6 mánuðum eftir þetta, eftir að Elisabet verður ólétt,
þá verður unglingstelpa ólétt, frænka Elísabetar. Stelpa sem enginn þekkti. Stelpa sem hét María. Og hún var heima hjá sér þegar hún sá sýn. Og það var bara nákvæmlega eins og með Sakaría. Engillinn vissi hvar hún bjó, hvað hún hét, hvert hann átt að fara. Og engillinn hét Gabriel. Ég veit ekki af hverju það skipti máli í sögun. Við vitum ekki hvort það var Gabriel sem talaði við Sakaría. En engillinn sem talaði við Maríu hét Gabriel. Og það er svolítið mikilvægt að taka fram áður lengri haldið að við eigum ekki að tilbiðja engla. Englar eru þjónustubundnir andar, sendir í þarfir þeirra sem hjálpræðið eiga erfa. Þeir eru sendir til að hjálpa okkur. Þeir eru ekki Guð. Við eigum að tilbiðja Guð og tilbiðja Jesú. En engillinn birtist Maríu og fyrstu viðbrögð Maríu voru að hún var hrædd. Hún sér hann ekki bara, hún heyrir líka í honum. Og það fyrsta sem engillinn segir við Maríu er: María, ekki vera hrædd. Svo kemur hlutverkið. Þú verður ólétt, hvílíkar fréttir. Og boðskapurinn var mjög lítið hana og mest Jesú. Hún hafði ekki verið prestur í mörg ári eins og Sakaría. Og hún spyr bara einu: hvernig getur þetta gerst? Hún vill bara vita næsta skref. Svolítið svona eins og markþjálfi. Hvaða eina litla skref þarf ég að stíga til þess að eitthvað gerist? Og svolítið skemmtilegt að engillinn, hann fór ekki í flækju við svona kynferðislega spurningu. Og hann bara svarar. Og hann segir bara: heilagur andi kemur yfir þig. Þú þarft ekki að skilja allt. Þú þarft ekki að vita hvernig Guð gerir kraftaverk. En þú þarft bara að treysta honum. Og María fær ekkert að vita erfiðleikana sem bíða hennar. Eða hvaða sorg fylgir kölluninni. Hún fær bara að vita markmiðið. Og María verður bara spennt. Og svona reynsla og svona upplifun hlýtur að móta fólk, hlýtur að styrkja trúna. Það segir í 5. Mósebók 29-28, það sem leynt heyrir drottni til, Guði okkar. En það sem hefur verið opinberað, það heyrir okkur til. Þannig að það eru ákveðnir hlutir sem eru bara leyndir og okkur ekki ætlað að vita og það bara allt í lagi. Við þurfum bara að treysta því að Guð viti hvað hann að gera. Það næsta sem gerist að María segir Jósef þessar gleði fréttir. Og Jósef var ekki alveg jafn spenntur og María. Jósef var ekki að kaupa þessa sögu. Sko, Jósef vissi alveg hvernig börnin verða til. Og hann vissi líka að hann væri ekki pappinn. Og svo kemur María með þessa skringilegu útskýringu. Og lá honum hver sem vill að Jósef bara ákveður að slíta sambandinu. Þetta bara gengur ekki. En Jósef var góður maður og hann ákveður að gera þetta í kyrrþey. Og þegar Jósef hefur ákveðið að slíta sambandinu, þá birtist engill drottins Jósef í draumi. Þarna kemur engill í 3. sinn og Jósef fær þessi skilaboð: ekki vera hræddur, Jósef. Ekki óttast að taka Maríu til þín eða giftast henni. Hún að segja satt. Og einhver nærvera og eitthvað vald og eitthvað afl hefur Jósef fundið og skynjað vegna þess að hann skiptur skoðun. Einhver sannfæring hefur fyllt orðum engilsins þannig að hann deildi ekki við hann. Og hann ákveður að giftast Maríu. Svo fæðist Jesú og miðjanótt í kolniðamyrkri þá eru fjárhirðar út í haga að gæta fjárins þegar
það verður allt í einu bara ekki heiðskýr himinn, en allavega himinin lýsist upp. Svona gerðist ekki. Þetta voru menn sem voru aldir upp á þessum slóðum. Þeir vissu alveg að þegar það kom nótt, þá var nótt, það þurfti að kveikja eld, það þurfti einhvern veginn að lýsa upp umhverfið, svo bara allt í einu sjá þeir, ekki bara 1 og ekki bara 2 og ekki bara 3, þetta voru nokkri menn saman, þeir sjá herskara engla, sjá og heyra, og þeir heyra sagt við sig, ykkur í dag frelsari fæddur. Og reynslan og upplifunin svo sterk að þeir fara til að sjá það sem hefur gerst. Og þeir finna Maríu og Jósef og Jesú. Og þeir fara burt fagnandi. Bæði yfir því að hafa fengið að sjá Jesú, hafa fengið að sjá frelsaran, en kannski ekki síður yfir þessari mögnuðu reynslu sem þeir fengu að upplifa og hafa örugglega aldrei gleymt, því að svona nokkuð hlýtur að móta okkur. Þetta voru venjulegir menn og allt þetta geymdi María í hjarta sér. Svo gerist það, við vitum ekki hversu löngu síðar, en kannski 2 árum síðar, við vitum það ekki, þá koma vitringar frá Austurlöndum og leita uppi Jesú af því að þeir höfðu séð stjörnu á himninum. Þetta yfirnáttúrulegt. Þeir sjá eitthvað, þannig eru menn sem trúa og þeir fylgja stjörnunni í trú þangað til þeir finna Maríu og Jesú. Og þeir birtast allt í einu, þessi ferð kostaði þá eitthvað. Og þeir birtast með dýrar gjafir handa nýfæddum konungi. Og þeir fórna einhverju og þeir sýna hellingstrú. Svo eftir að þeir eru farnir, þá fara bara María og Jósef að sofa, hinn rólegustu, og eigi ekki vona á öðru en að sofa bara til morguns, og morgun rennur upp nýr dagur og eins og dagurinn í gær. Þá birtist engill drottins Jósef í draumi. Og Jósef hlýtur nú að hafa verið farin að þekkja þessa rödd. Og engillinn segir, Jósef, Jesús í lífshættu. Flýið strax. Og það var engin tími fyrir kveðjustund. Það var engin tími til að bíða til morguns. Þau tóku sig upp nóttina og lögðu af stað. Þau hlýddu. Það til fólk enn þann dag í dag sem á þennan næmleika á rödd Guðs. Sem heyrir hann tala og sem hlýðir. Og það svolítið skemmtileg saga að kvöldi 22. janúar 1973 þá var fólk að búa sig í svefnin á heilbrigðisstofnuninni í Vestmannaeyjum. Þegar ein konan, einn sjúklingur eða einn íbúi neitaði að hátta. Hún neitaði bara að fara að sofa. Þessi kona var mikil bænakona og þegar hún var spurð af hverju hún vildi ekki hátta, þá segir hún, Herran segir mér að vera tilbúin. Hún vissi ekkert meira, en Herran sagði henni að vera tilbúin. Rúmlega 2 nóttina, ég fæ gæsahúð, rúmlega 2 nóttina, þá byrjar að gjósa í Vestmannaeyjum. Og það var kona sem var tilbúin. Hún vissi að það yrði í lagi með sig. Hún vissi að hún væri í Guðs höndum. Það til fólk á Íslandi sem á þennan næmleika á rödd Guðs, sem dvelur í nærveru hans. Og við megum líka bara biðja Guð að leyfa okkur að heyra röddin hans og gefa okkur náð til að hlýða. María og Jósef flúðu til Egyptalands, lögðu af stað miðjanótt og svo kemur í ljós að þetta reyndist rétt. Heródes ætlaði að myrða Jesú, en hann náði honum ekki, af því að Guð var skrefið á undan. Og svo eru þau búin að vera í Egyptalandi í nokkuð tíma og þá birtist engill drottins Jósef einu sinni enn og segir við hann, Jósef, nú getið farið aftur heim.
nú megið þið fara aftur heim. Sjáið þið hvernig þetta fólk átti bara lífið allt í Guðs hendi, bara allt undir Guði, og engillinn viss alveg að þau vildu fara heim, en áætlun Guðs fyrir Jesú var líka í Ísrael. Svo líða mörg ár og ritningin í rauninni talar ekki opinberanir í nokkuð mörg ár, þangað til Jesús skírður. Þá sér Jesú himinin opnast yfir sér og hann sér heilagan anda koma yfir sig. Hann sér hann og heyrir. Og hann heyrir rödd sem segir: þú ert minn elskaði sonur, á þér hef ég velþóknun. Við eigum lifandi Guð sem talar enn þann dag í dag. Svo hefur Jesú þjónustu sína og dag einn þá fer hann upp á fjall til að biðja og hann tekur með sér 3 vini sína. Tekur með sér Pétur, Jakob og Jóhannes. Og upp á fjallinu, þar sem þeir eru að biðja, þá sjá allt í einu Pétur, Jakob og Jóhannes sýn. Þeir sjá Móse og Elía vera að tala við Jesú. Og þeir eru að tala krossfestinguna. Þeir eru að tala hvernig ritningin orðar þetta þannig, hvernig Jesú muni fullkomna, man ekki alveg hvernig þetta orðað, þeir eru að tala burtför hans, það er orðið sem notað, hvernig burtför hans muni bera að, og það er ekkert annað en krossfestingin. Og þeir sjá að fötin hans verða skanna hvít. Og síðan þá hefur þetta verið talað, þetta fjall verið kallað ummyndunarfjallið. Og þeir heyra Guð tala og þeir heyra hann segja: þetta er sonur minn. Amen. Þetta er sonur minn sem ég hef útvalið. Hlýðið á hann. Hlustið á hann. Einu sinni heyrði ég mann vera að predika, hann var að tala Maríu, móður Jesú. Af því að sum trúarbrögð upphefja hana, og hann sagði, Guð sagði aldrei hlustið á Maríu, hann sagði hlustið á Jesú. Þetta er sonur minn, hlustiði á hann, takiði mark á því sem hann segir. Einu sinni þegar Jesús var að biðja, þá segir hann við Drottinn: gerðu nafn þitt dýrlegt. Og þá kemur rödd sem segir: ég hef gert nafni mitt dýrlegt og ég mun enn gera það dýrlegt. Aftur og aftur og aftur sjáum við í ritningunni hvernig lifandi Guð talaði, og hann vill tala við þig og hann vill tala við þig og hann vill að við hlustum og hann vill að við heyrum það sem hann segir. Í Getsemani, þegar það var að líða að krossfestingunni og Jesús fer þangað til að biðja, nóttina sem hann var svikinn, þá háði hann gríðarlega bænabaráttu. Vegna þess að hann langaði ekki að vera krossfestur. Hann langaði ekki að vera húðstrýktur. Hann langaði ekki að ganga í gegnum þessar þjáningar. Og hann segir við Guð: ef það er einhver önnur leið, þá taktu þennan kaleik frá mér. En verði þó ekki minn heldur þinn vilji. Og þegar hann baðst fyrir, þá voru átökin svo mikil í bæninni að hann svitnaði og svitin blandaðist blóði. Og þá segir ritningin: þá birtist engill sem styrkti hann. Þá birtist engill. Í gegnum réttarhöldin yfir Jesú og þjáningarnar, í gegnum ofbeldið gegn honum, þá var Guð hljóður. Það stendur ekki að Guð hafi sagt neitt við hann allan þann tíma, sem var svo sem ekki langur tími, kannski klukkutímum talið, en fyrir mann sem er í óvina höndum, er beittur ranglæti og ofbeldi, þá var þetta langur tími. Og stundum hefur verið sagt, hefur tekið eftir því, að kennarinn er alltaf hljóður eða þögull í prófum. Í prófinu heyrist ekkert í kennaranum. Svo er Jesús krossfestur og á krossinum þá varð myrkur allt land frá hádegi
og til 3:00. Í 3 klukkutíma var kolniða myrkur, ekki bara í Jerúsalem, ekki bara á Golgatahæð, heldur allt land. Guð hefur náttúruöflin í hendi sinni. Og við andlát Jesú, þegar hann gaf upp andan, þá var jarðskjálfti og björgin klofnuðu og grafir opnuðust og það segir margir heilagir menn risu upp og fortjald musterisins rifnaði í tvennt, ofan frá og niður úr. Á 3. degi eftir krossfestinguna, þegar gröfin hafði verið innsigluð og það voru ráðnir menn, varðmenn til að gæta grafarinnar, til þess að lærisveinarnir myndi ekki stela Jesú. Á 3. degi, við sólarupprás eða fyrir sólarupprás, þá varð svo öflugur jarðskjálfti. Það segir, engill kom og velti steininum frá gröfinni og settist á hann. Steinninn var mjög þungur á mannlegan mælikvarða. Þungvopnaðir hermenn, öllu vanir, höfðu vald, höfðu vopn. Þeir skulfu af hræðslu. Þeir skulfu af ótta við engilinn. Sakaría var hræddur þegar hann sá engil. María varð hrædd, en þau flúðu ekki. Við þau sagði engillinn, óttastu ekki. Það sagði hann ekki við þessa menn. Þeir höfðu alveg ástæðu til að óttast. Þeir fundu valdið og þeir fundu kraftinn. Og þetta var eitthvað sem þeir höfðu engin vopn til að verjast. Eldsnemma þennan morgun á sunnudagsmorgni, þá birtist Jesús Maríu Magdalenu upprisin og hinum konunum sem voru með henni. Þær koma að gröfinni og þær sjá að steininum hafi verið velt frá. Þær höfðu ekki hugmynd hver hafi gert það. Svo sjá þær 2 menn sitja inni í gröfinni. Þær sjá engla sem segja við þær, þið leitið að Jesú. Hann er ekki hér. Hann er upprisin. Hverjum birtust englarnir? Guðs fólki. Svo birtist hann Maríu þar sem hún stóð fyrir utan gröfina og grét. Og Jesús talar við Maríu og hún þekkir hann ekki. Ef þú hefur borið hann burt, segðu mér þá hvar þú hefur lagt hann. Hún sér hann og hún heyrir. Og þegar Jesús bara horfir á hann og segir María, þegar hann nefnir nafnið hennar, þá þekkir hún hann. Þennan sama dag fara 2 lærisveinar saman til þorps sem hét Emmaus. Og þeir eru algjörlega harmislegnir yfir því að Jesús hafi verið krossfestur. Og þeir eru að tala þetta á göngunni hvað hafi gerst í Jerúsalem. Þá kemur Jesús upprisin og hann slæst í för með þeim. Og þeir þekkja hann ekki. Og hann spyr bara hvað er þetta sem þeir eru að ræða og þeir skilja bara ekkert í þessum aðkomumanni sem hafði ekki heyrt sögun Jesú. Þannig að þeir fara bara að segja Jesú frá honum sjálfum. Og Jesús lýkur upp fyrir þeim ritningunni. Vitið, þetta orð er svo magnað frá upphafi til enda. Hann lýkur upp fyrir þeim spádómum ritningarinnar, hvað hafði verið ritað Jesú, hvernig hann átti að koma í þennan heim, hvernig hann yrði handtekinn og húðstrýktur og krossfestur og hvernig hann ætti að rísa upp á 3. degi. Svo þegar þeir koma til Emmaus, þá lætur Jesús eins og hann ætli bara að halda eitthvað áfram. En þeir kunnu bara vel við hennar náunga. Þannig að þeir bjóða honum inn. Og Jesús fer inn með þeim. Og þeir þekkja hann þegar hann brýtur brauðið. Hann sest að máltíðinni með þeim. Og það segir þegar Jesús braut brauðið, þá opnuðust augu þeirra
og þá hvarf hann þeim sjónum. Jesús var brauðið sem var brotið. Jesús var brauð lífsins. Jesús gaf blóð sitt og líkaminn hans var brauðið. Og brauðið hafði verið brotið og það eitthvað sem gerist á þessari stundu þegar Jesús brýtur brauðið og þeir átta sig á því, hann lifandi. Hann upprisinn. Og þó að það hafi verið komið kvöld og þó að þeir hafi verið þreyttir og búnir að labba þarna marga kílómetra, þá fóru þeir rakleitt tilbaka. Þeir fengu nýjan kraft, þeir fengu nýjan styrk. Það það sem Jesús gerir þegar hann allt í einu birtist okkur, þegar hann tendrar einhvern eld í hjart okkar og það eitthvað nýtt sem gerist. Það þetta sem opinberun gerir fyrir okkur. Hún knýr okkur. Og þeir rjúka tilbaka, ég get bara rétt ímynda mér hvað þeir hafa verið að tala á leiðinni tilbaka og í staðinn fyrir að vera rosalega niðurbeygðir og sorgmætir þá koma þeir bara fáránlega glaðir til vina sinna og segja við höfum séð Jesú, konurnar sögðu satt, hann upprisinn. Svo birtist Jesús 10 lærisveinum, Tómas var ekki með þeim og Júdas Ískariot var dáinn. Þeir höfðu læst sig inni af ótta við gyðinga. Þeir voru hræddir að þeir yrðu bara handteknir og krossfestir eins og Jesú. Þeir voru saman, klárlega, en þeir læstu dyrunum. Þegar Jesús stendur allt í einu mitt á meðal þeirra og þeim brá. Og Jesús kemur hana, bara sjáið mig. Hann vissi hvar þeir voru. Hann vissi hvernig þeim leið. Og það svo gott að minna sig á þetta. Þegar okkur líður ekki vel. Þegar við erum niðurbeygð eða við erum dauf. Hann veit hver þú ert. Hann veit hvar þú ert. Hann veit hvað við driðu á daga þína. Hann veit hvað þú heitir. Og svo allt í einu birtist hann. En þeir voru pínu tregir, fyrir ekki að ég segja þetta. Þeir trúðu, en Tómas, sem var ekki með þeim, hann segir, þegar hann heyrir þetta, örugglega frekar svektur yfir að hafa ekki verið með þeim, ég veit ekki hvar hann var eða hvað hann var að gera, af hverju var hann ekki með þeim. Hann segir, ég mun ekki trú þessu, þeir eru 10, bara hei, við höfum séð hann. Ég trú okkur ekkert. Af hverju hefðu þeir átt að vera búið þetta til? Og hann segir bara, ég mun ekki trúa. Hann bara ákveðin í að trúa ekki, nema ég geti sett fingurinn minn í naglaförin hans. Heyrðu, Jesús lætur ekkert að sér hæða. Næst þegar þeir eru læstir inni, þeir voru ekkert að hætta neitt að læsa sig inni. Næst þegar þeir eru læstir inni, þá kemur Jesús aftur. Og hann bara neglir Tómas. Hann bara neglir hann. Tómas, hann ávarpar eitthvað sem Tómas hafði sagt þegar Tómas hélt að Jesús væri ekki nálægur. Þegar Tómas var einn með lærisveinunum og var að segja, ég mun ekki trúa nema geta sett fingurinn í naglaförin hans, þá ávarpar Jesús það. Segir Tómas, komdu, sjáðu. Settu fingurinn þinn hérna í lófana mína. Sjáðu, þetta ég. Og það svo gott að vita að Tómas skildi hafa fengið séns. Guð gefur okkur stundum 2 tækifæri eða 3 eða 207 eða skiljiði, hann elskar okkur. Svo birtist Jesús niður á strönd, aftur og aftur. Þá sjáum við þessi tákn og undur af því að við lifandi Guð, af því að Jesús upprisinn. Jesús niður á strönd og hann að reyna að fara að grilla, sem segir okkur það að Jesús kunni að grilla, þannig að það kannski eitthvað sem við ættum að feta í fótsporin. Nei, ég segi svona smá grín. Hann stendur á ströndinni, hann gleymdi hins vegar að útvega grillmatinn. Og þeir eru að veiða. Og hann spyr þessara spurningar sem engin veiðimaður vill fá.
þegar hann hefur ekkert veitt. Hafið einhvern fisk? Það var versta spurning sem hægt var að spurja. Þeir voru búin að reyna að veiða alla nóttina. Þeir vissi alveg að það var einhver fiskur í þessu vatni. Hann var bara ekki að koma til þeirra. Og þá segir Jesús, prófið að kasta netinu hægra megin við bátinn. Og þeir gera það. Og þegar hann segir þetta, þá átta þeir sig á að þetta er Jesús. Og þá veiða þeir svo mikið að netin, í fyrsta lagi gátu bara, þeir þurftu hjálp við að draga netin og netin áttu á hættu að rifna, en þeir höfðu örugglega meira borða en þeir gátu torgað. Síðan sjáum við það að Jesús birtist meira en 500 fylgjendum sínum í einu. Ekki einum og einum. Þetta segir Páll postuli í fyrra Korintubréfi. Hann birtist meira en 500 manns í einu. Hvernig er hægt að efast að Jesús sé upprisin? Og þegar Jesús steig upp til himna, þá hafði hann stefnt lærisveinum sínum til Galílu. Og hann er að tala við þá. Og hann er búinn að segja þeim að fara ekki burt úr Jerúsalem fyrir fyrirheitið eða loforðið sem þeir áttu að fá eða sjá rætast, þar að segja heilagur andi myndi komið við þá. Þeir áttu að vera kjörir. Og þar sem hann er að tala við þá stígur hann upp til himna. Og þeir sjá hann og hann hverfur í skýi. Og þá standa allt í einu hjá þeim 2 menn í hvítum fötum. Englar sem segja, býtu, af hverju standið þið bara hér og horfið til himins? Í rauninni, þið hafið verk að vinna. Af hverju standið þið hér og horfið til himins? Þessi Jesús sem þið sáuð fara til himins mun koma á sama hátt og þið sáuð hann fara. Og þetta lesum við líka í orði Guðs. Jesús mun koma aftur að dæma lifendur og dauða. Og hann mun koma, hvert einasta mannsbarn mun sjá hann. Það næsta sem gerist í lífi lærisveinana er að heilagur andi kemur yfir þá. Með miklum krafti og með miklum látum. Þeir fara að tala tungum og þessi kraftur knýr þá til þess að segja öðrum frá. Þeir eru knúnir til þess að segja fólki frá því að Jesús er upprisin. Og hvað gerist þá? Þá náttúrulega eru þeir bara handteknir af því að það átt að reyna að þagga niður í þeim. Þeir eru handteknir fyrir að tala Jesú og fyrir að lækna fólk. Auðvitað læknuðu þeir ekki, Jesús læknaði. Þeir eru handteknir, settir í varðhald og hvað gerist? Einn engillinn enn mætir bara í fangelsið og hleypir þeim út. Þeir voru óstöðvandi. En það gekk ekki allt upp. Það var ekki alltaf beint áfram, ekki frekar en í okkar lífi. Vegna þess að einn þeirra var handtekinn. Og þeir voru margir handteknir. En Stefán, sem var fyrsti píslavotturinn, grýttur fyrir trú sína. Þegar rétt áður en hann deyr, þá sér hann eitthvað. Þá sér hann inn í himinin og hann segir, ég sé himnana opna og ég sé mannssoninn standa til hægri handar Guði. Jesús stóð upp fyrir Stefáni af því að Stefán hafði staðið upp fyrir Jesú. En Stefán lést og það var sorg. Og sá sem fór fremstur í flokki gegn lærisveinunum á þessum tíma var maður sem hét Sál, seinna nefndur Páll postuli. Hann var á leiðinni til Damaskus þegar hann sér allt í einu eitthvað gríðarlega skært ljós á himni, ekki sólina, eitthvað sem var skærara en sólin, og hann féll til jarðar. Þetta var maður sem var vanur að ferðast, þetta var maður sem kallaði ekki allt ömmu sína. Hann fellur til jarðar, hann bara dettur og hann blindast og hann er leiddur inn í Damaskus.
Og þar upphefst alveg stórmerkileg saga. Þið verða að lesa þetta eða ekki lesið þetta. Þetta alveg stórkostlega skemmtileg saga. Þar talar Jesús við mann sem hét Ananías. Ég tala það áður, mér alltaf svo fyndið að maður skulle heita Ananías. Þetta svona eins og ananas. En Ananías sá sýn. Og hann sér Jesú. Og Jesús segir við hann, Ananías, farðu í stræti það sem kallað hið beina. Þar maður sem heitir Sál og hann að biðja. Og Ananías varð hræddur. Ananías fékk eitthvað hlutverk sem hún fannst bara erfitt að þurfa að takast á við. Og Ananías, og þetta mjög áhugaverð saga því að hann á bara samtal við Jesú. Bara ef þú vissir það ekki, þá þetta stór hættulegu maður. Og hann búinn að handtaka fjölda manns úr þínu liði. Viltu í alvörinu ég fara að hitta hann, þykir þér ekki vænt mig? Hann sagði það náttúrulega ekki. Ég veit ekki hvort hann sagði það stendur allavega ekki. En Jesús, sem hafði allt vald á himnu og jörðu, hann sagði, Ananías, þennan mann hef ég valið mér að verkfæri. Ananías býtt á jaxlinn, hættu svo væli og farðu og talaði við hann. Og hvernig sem Ananías leið, þá fer hann bara samt. Og hann fer og hittir Sál, mannin sem hafði verið valdur að dauða Stefáns, vinar hans og félaga. Og hann kemur inn og hann segir, Sál, bróðir. Sál, bróðir, Jesús sendi mig. Og hvaða vitnisburður haldið að þetta við verið fyrir Sál, sem bara á einhverju ferðalagi, allt í einu kemur einn úr óvina liðinu og hann sýnir honum þvílíkan kærleika. Hann kallar hann bróður og hann segir, þessi Jesús sem talaði við þig á leiðinni til Damaskus, hann sendi mig til þín af því hann ætlar að lækna þig. Hann ætlar að gefa þér sjónina. Hann gerir þessi kraftaverk sem þú ert búin að heyra þú getur ekki stoppað hann, gakt í lið með honum. Hann að kalla þig. Og það þarna sem eins og hreistur fellur af augunum á Sál. Og hann stendur upp og hann tekur skírn, hann tekur trú á Jesú. Þetta var maður sem þekkti allt Gamla testamentið utan að og hann trúði því ekki, hann beið eftir Messíasi, en hann trúði því ekki að Jesús væri hann, af því að augun hans voru blinduð. En þarna var ekki bara þessi líkamlega sjón sem hann fékk, heldur andlega sjónin líka. Og stundum það þannig, þegar fólkið í kringum okkur skilur ekki eða sér ekki, þá þurfum við að biðja Guð að opna andleg augu þeirra til þess að þau megi sjá að Jesús sá sem hann sagðist vera. Svo gerist svo margt fleira. Ég komið á punkt númer 27, þetta að vera búið. Kornelíus, það var yfirmaður í ítölsku hersveitinni. Trúaður maður. Hann sér allt í einu engil og engillinn segir við Kornelíus, það maður hérna í næsta þorpi sem heitir Pétur. Send eftir honum. Þessi maður hérna með boðskap til ykkar. Og hann trúir englinum, sennilega upplifir þetta sama vald, þetta sama afl, þessa ofboðslegu nærveru og þessa ofboðslegu sannfæringu. Og hann bara trúir því að það sé maður, þetta sé engin vitleysa. Hann sendir þjóna sína af stað til að sækja Pétur. Og þeir hafa verið þarna einhvern sólarhring á leiðinni eða hvað hafa verið lengi. Ekkert löngu áður en þeir koma, þá Pétur upp á þaki, náttúrulega allstaðar flöt þök og Pétur að biðja og þá sér Pétur sýn. Og hann sér einhvern svona dúk koma frá himnum með fullt af dýrum á og hann heyrir rödd, hann bæði sér og hann heyrir og það bara sagt við hann, slátraðu Pétur og fá þér að borða.
og Pétur sem var gyðingur borðaði aldrei neitt óhreint af því að það voru til hreindýr og óhreindýr og svoleiðis og Pétur segir bara nei, ég hef aldrei borðað neitt óhreint. Svo koma þessi menn og Pétur fer með þeim og Pétur áttar sig á að hann á ekki að fara í manngreinarálit. Hann áttar sig á því þarna að fagnaðarerindi var ekki bara fyrir gyðinga. Það var líka fyrir heiðingja. Hann átti ekki að draga þjóðir í dilka. Það þurftu allir á Jesú að halda. Jesús dó fyrir alla menn og þar sem hann er heima hjá Kornelíusi og Kornelíusi búinn að bjóða fullt af fólki heim, hann bara treysti því að Pétur kæmi, þá kemur heilagur andi bara yfir þá og fyllir þá af heilugum anda. Guð var í verki með þeim aftur og aftur og aftur og mætti Guð gefa okkur þessa trú og þessa eftirvæntingu og mættum við taka á móti því sem hann vill gera. Þannig við séum ekki að hindra hann og við höldum bara áfram. Og svo eru fleiri sögur. Pétur var í fangelsi. Þá var búið að hálshöggva Jakob. Þetta var ekki alltaf beint áfram. Þetta voru sorgir. Þetta var barátta. Og Pétur er í fangelsi og nóttin áður þá að leiða hann fram. Þá bara sefur hann inn rólegasti. Þegar kemur engill og hann vekur hann. Og Pétur heldur hann sé, talandi að sé bara eitthvað eðlilegt að sjá sýn. Pétur trúir því ekki að þetta sé raunverulegt sem hann er að gera, sem er að gerast. Hann heldur hann sjáu bara sýn. En hann sér engilinn með eigin augum og engilinn segir bara, klæddu þig og komdu með mér. Og svo bara opnast fangelsisdyrnar og þessi saga er skrifuð af fólki eins og mér og þér. Þessi saga er skrifuð af fólki sem varð vitni að þessum atburði. Þessi saga er skrifuð af fólki sem var að biðja fyrir því að Pétur myndi frelsast úr óvina höndunum og Guð gerði kraftaverk. Engillinn leysir hann og leiðir hann út úr fangelsi eins og bara það við ekkert verið eðlilegra. Svo eru fleiri sögur. Páll og Tímóteus var að reyna að komast til Asíu og það gekk ekki neitt. Og þá sér Páll sýn. Hann sér mann frá Makedóníu sem segir bara við hann, komdu og hjálpa okkur. Hann sér bara einhvern mann. Og öðru sinni þá heyrir Páll sagt við sig, heyrir Drottinn tala, bara rístu upp. Talaðu og þagnaðu ekki því að ég á margt fólk í þessari borg. Og einu sinni þegar Páll var í varðhaldi þá kom Drottinn til hans nótt og hann segi við hann, Páll, vertu hughraustur. Eins og þú vitnað mig í Jerúsalem, þannig áttu líka vitna í Róm. Aftur og aftur og aftur og aftur. Þá sjáum við þetta. Og punktur 32. Og það er ekki einu sinni að nálgast kvöldmat. Páll var borð í skipi á leiðinni til Rómar og þeir voru í lífshættu. Það var svo brjála veður. Þá stendur bara allt í einu Páll upp í mangi hvort það voru 276 manns eða eitthvað borð í skipinu og Páll var fangi. Og þá voru allir hræddir að þeir væru að deyja, það var svo brjála veður. Og þá segir Páll, bara hvílíkur leiðtogi, í nótt stóð hjá mér engill þess Guðs sem ég þjóna. Og hann sagði, fyrir keisaran áttu að koma. Og hann sagði líka að það mun enginn farast á þessu skipi. Skipið mun farast en við munum komast lífs af. Og það síðasta sem við sjáum af svona opinberunum í orði Guðs er opinberun Jóhannesar. Öll bókin, hvernig Jesús birtist Jóhannesi aftur og aftur. Boðskapur gefinn til að sýna þjónum Krists þar sem verða á innan skams. Hvert einasta orð í þessari bók er satt og rétt. Hver einasti spádómur sem á eftir að rætast mun rætast. Og Guð hefur áætlun með þig. Og Guð hefur tilgang með þínu lífi. Og Guð veit hver þú ert. Og hvað þú heitir. Og hvar þú ert. Og hvaða bænasvör þú verður ekki fengið svar við. Og hann verður ekki gleymt þér. Í lok Jóhannesar Guðspjalls, þar skrifar Jóhannes, margt er það annað sem Jesús gerði. Og yrði það hvað eina uppskrifað,
þá ætla ég að öll veröldin myndi ekki rúma þær bækur sem þá yrðu ritaðar. Síðan þetta var skrifaður rúm 2000 ár og í þessi 2000 ár hefur Jesús verið að hjálpa sínu fólki, að leiða sitt fólk. Nýja testamentið ritað til þess að við trúum að Jesús sé Kristur, sonur Guðs, og að við í trúnni eigum líf í hans nafni. Að við eigum bæði eilíft líf og við eigum líka líf. Amen. Kom þú drottinn Jesús. Kom þú drottinn Jesús. Þegar Jesús birtist öllu þessu fólki, birtist hann því þá af því að þetta fólk væri fullkomið? Nei. Birtist hann fólkinu af því að það hefði alltaf gert allt rétt? Nei. Valdi Jesús þig vegna þess hver þú ert? Eða vegna þess hvað þú hefur gert? Nei. Hann valdi þig á sama hátt og hann valdi þetta fólk sem ég er búin að vera að telja upp. Hann valdi þig vegna þess að þú iðraðist synda þína og þú valdir að gera Jesú að leiðtoga lífs þíns. Hann valdi þig af því að þú trúir. Það er eina skilyrðið. Einu sinni átti Elísabet Englandsdrottning þjónustustúlku, eða þetta átti, hún átti hann náttúrulega ekki. Það var kona í þjónustu Elísabetar. Og Elísabetu þótti vænt þessa konu og hún ákvað að gefa henni kjól. Hún gaf henni einn af samkvæmiskjólunum sínum. Og konan kunni aldrei við að klæðast kjólnum. Og mörgum árum seinna, þá var þessi kjóll seldur á uppboði fyrir 1000 punda. Verðgildi kjólsins fór ekki eftir því hver saumaðan, eða hver hannaðan, eða hvaða efni var í honum. Verðgildið fór eftir því hver hafði keypt hann og hver átt hann. Virði þitt fer ekki eftir því hver þú ert eða hvað þú hefur gert eða ekki gert, heldur eftir því hver á þig. Virði þitt fer eftir því hver keypti þig með blóði sínu. Af því að engir peningar dugðu til að leysa þig frá syndum þínum. Þær kostuðu Jesú lífið. Það var það sem hann lét af hendi fyrir þig. Við erum dýru verði keypt. Hans vegna. En hann hefur líka gefið okkur allt með sér. Amen.